Wen Llian yn y gad. Pan ddaeth y Norman yn drwm iawn ei droed, a'i fwriad oedd gwasgu ar Gymru. Gan ddwyn a llofruddio, meddiannu drwy drais a chwalu aelwydydd pob teulu. Hi oedd y rhaeadr a'r gwynt yn ei gwallt, a ffigiad y dail ar y celyn. Hi oedd y derw'n cysgodi'r ein gwm, a ddreinen yn ystlys y gelyn. Pan nad oedd byddi na banen na carf, na milwr na lliwn ysbrydoli. A'r Norman yn llifo fel tonnau o'r môr, gan fygwth trafel yn cyt i'r tywi. A phan daeth ei meibion a'i cledd yn ei llaw a dweud ei bod hwythau yn ddynion. Pa le sydd ei hithau ei cadw o'r gad a'r wlad gyfan angen ei dewrion. Hi oedd y rhaeadr a'r gwynt yn ei gwallt, a ffigiad y dail ar y celyn. Hi oedd y derw'n cysgodi'r ei gwm, a ddreinen yn ystlys y gelyn. Dewch heddiw i ddôl rhwng afon a choed. Mae enw ar faes y gyflafan. Mae'r haul ar y gwydd, ac mae'r adar yn gan. Ac yno, mae'r cof am Gwen Llian.